Tere taas kõigile! Tahan selles videos rääkida jällegi paarisuhete teemadel ja tahan rääkida täpsemalt sellisel teemal nagu sobivus, vajadused ja huvid paarisuhtes ja miks need on olulised. Ma natuke avan siin enda perspektiivi, oma nägemust sellele teemale. Kui rääkida sobivusest, mis see on, siis seda võib vaadata sellise näitega, et metafooriga nagu pusletükid, et on erinevad pusletükid ja on pusletükid, mis omavahel sobituvad ehk lähevad kokku ja on teised, mis ei lähe kokku, mis ei sobitu. Tegelikult samamoodi on inimestega, et on inimesed, kelle isiksused, vajadused, huvid lähevad kokku omavahel ja harmoniseeruvad ja sobituvad ja teised inimesed oma huvide, oma isiksuse, oma olemusega ei sobitu. Ja suhetes see on ülioluline, sest see põhimõtteliselt määrab see sobivus, et kas see suhe on toimiv, jätkusuutlik ja õnnelik. Et kuidas need mõlemad osapooled seal suhtes ennast tunnevad. Ja nüüd rääkida sobivusest, et ma toon selles videos välja konkreetselt 2 komponenti, mis on sobivuse juures oluline. Ja ma räägin kohe, miks on oluline ja natuke räägin sellest lahti. Ja need 2 komponenti on tavaliselt asjad, millest väga palju ei räägita, mida inimesed suhtesse astudes ja suhtes olles väga palju ei teadvusta. Ja need 2 asja on vajadused ja huvid. Kui rääkida vajadustest, mis on vajadused? Vajadused võib jagada laias laastus 4 kategooriasse. Meil on füüsilised vajadused, mentaalsed, intellektuaalsed vajadused, vaimsed vajadused ja emotsionaalsed vajadused. Füüsilised vajadused näiteks on uni, puhkus, toit, peavari, riided, sellised asjad on näiteks füüsilised vajadused. Mentaalsed või intellektuaalsed vajadused on näiteks huvi millegi vastu, millegi õppimise vastu, huvi mingis suunas, millegagi tegeleda, võib ka maailmavaadete ja väärtustega olla seotud, et näiteks mind huvitab poliitika või mind huvitab, ma ei tea, aiandus näiteks, et see võib öelda on meie intellektuaalsed, mentaalsed huvid, siis on ka vaimsed ja spirituaalsed huvid, nagu ma mainisin, et need on seotud uskumussüsteemidega ja meie suhtega siis iseendasse maailma, kuidas me nagu suuremas pildis näeme, et see maailm toimib, näiteks millised on meie vaimsed uskumused, meie religioossed uskumused, kas me usume Jumalasse, millisesse religiooni me kuulume või arvame ennast kuuluvat või võib-olla meil on spirituaalsed huvid, et kuidas me näeme maailma, kuidas me näeme maailmas toimuvat, kuidas me näeme, et maailm toimib. Ja nüüd suhetes ongi siis see, et kas see on see sobivus 2 inimese vahel selles või ei ole, aga sellest ma räägin lähemalt natukese aja pärast. Ja siis on meil emotsionaalsed vajadused. Emotsionaalsed vajadused on vajadused, mida me vajame selleks, et tunda ennast emotsionaalselt rahuldatult ja terviklikult, et me tunneme sellist sisemist rahu, õnnetunnet, täidetust, head tunnet. Millised on näiteks emotsionaalsed vajadused? Meil võib olla näiteks vajadus olla nähtud, kuuldud, vajadus olla tuntud, mõistetud teise inimese poolt, et meid nähakse sellena, kes me oleme, meid kuuldakse, meie mõtteid, meie arvamusi, teine on võimeline suhestuma meie tunnetega, mida me tunneme näiteks, mõistab meie vaatepunkti, meie perspektiivi. Meil võib olla näiteks üks emotsionaalne vajadus on tähelepanu vajadus, et meid pannakse tähele ja märgatakse seda, kes me oleme, mida me teeme, võib-olla mida korda saadame, mida me saavutame. Meil võib olla ka näiteks võib-olla vajadus ühenduse järgi, emotsionaalse ühenduse järgi, et meil on oma partneriga või teise inimesega ühendus ja me tunneme seda. Võib olla ka näiteks vajadus usalduse järgi, et me saame teist usaldada tema käitumises, tema tegudes, tema valikutes. Meil võib olla vajadus näiteks kuuluvuse järgi, see on emotsionaalne vajadus, et me kuulume näiteks kuhugi oma perre, oma kogukonda,
sellesse gruppi, millega meie vaated või meie arusaamad kuidagi kokku lähevad, et see kuuluvuse tunne. Vajadus näiteks võib ka olla, emotsionaalne vajadus võib olla aktsepteerimise vajadus, et meid aktsepteeritakse sellena, kes me oleme suhtes, meid aktsepteeritakse, meie huvisid või meie valikuid aktsepteeritakse suhtes. Emotsionaalne vajadus, ma lihtsalt toon siin erinevaid näiteid, et neid näitlikustada seda. Emotsionaalne vajadus võib olla ka tunnustuse järgi, et partner või meie lähedased tunnustavad meid, tunnustavad võib-olla meie tegevusi või mingeid meie valikuid või saavutusi või tunnustavad mingit omadust meis. Emotsionaalne vajadus võib olla ka näiteks vajadus privaatsuse järgi, et oma ruumi järgi, oma aja järgi, kus me saame olla üksi, et tegeleda enda asjadega, aga see võib olla emotsionaalne vajadus, et need on näited emotsionaalsetest vajadustest ja just suhetes on emotsionaalsed vajadused tihti see, millele inimesed palju ei mõtle või nad ei teadvusta seda. Tihti inimesed ei ole kunagi mõelnud enda jaoks, et mis mu vajadused on. Emotsionaalsed vajadused ja siinkohal ma toongi ühe väikse sellise ülesande sulle või asja, millele sa saad mõelda. Et võib-olla paremini aru saada, millised võivad sinu emotsionaalsed vajadused olla näiteks suhetes, näiteks paari suhtes. Ja see harjutus, mida ma palun sul teha praegu, kas või on see, et sa mõtled oma lapsepõlvele. Et sa lähed oma kujutluses oma lapsepõlve koju. Ja kui sa oled seal lapsepõlve kodus, siis mida sa koged enda ümber? Milline su kogemus on seal lapsepõlve kodus? Milline oli sinu kogemus? Kas sa tundsid ennast hästi oma lapsepõlve kodus või sa tundsid ennast üksikuna? Kas sa tundsid, et sa kuulud sinna või sa tundsid pigem, et sa ei kuulu sinna? Kuidas sa tundsid ennast üldiselt? Milline oli suhe sul vanematega? Ja kui sa oled sellele mõelnud, siis mõtle ka sellele või küsi endalt küsimus, et millised emotsionaalsed vajadused olid sul lapsepõlves, sa tunned puudu või jäid rahuldamata? Et millised olid need vajadused, mida sa tunned praegu mõeldes, kui sa mõtled oma lapsepõlve kogemusele, mida sa kogesid lapsepõlves, mida sa pigem ei saanud, aga sa võib-olla väga vajasid. Et see võib olla, kui rääkida enne nendest näidetest, mis ma tõin, et näiteks emotsionaalne turvatunne, vajadus emotsionaalse turvatunde järgi, et ma olen nähtud, kuuldud, mõistetud oma lähedaste inimeste poolt, oma pere poolt. Tähelepanu vajadus, et mind pannakse tähele, mida ma teen, või näiteks vajadus aktsepteerimise järgi, et minu mõtteid, tundeid aktsepteeritakse, minu valikuid aktsepteeritakse, seda, kes ma olen, aktsepteeritakse. Et sa võid ka enda sõnades seda panna, et mis on need asjad, mis sa tunned, et sa pigem tundsid puudust oma lapsepõlves oma vanemate poolt või näiteks valideerimine, mis on valideerimine, on millegi õigeks pidamine. See on see, et näiteks minu tundeid, minu mõtteid, minu maailmavaadet valideeritakse, peetakse õigeks. Ja kui sa mõtled oma lapsepõlvele, siis mis on see, mida sa pigem vajasid, aga sa ei kogenud? Ja ole hästi aus enda vastu, kui sa seda teed, et proovi mitte hinnata ennast, et kas see on ikka okei vajadus, mida vajada või kas ma ikka saan seda vajada, vaid mõtle, mis on need asjad, mida sa vajasid. Ja kui sa seda oled teinud, siis sa tegelikult saad palju suuremat arusaama ja teadmist ka sellest, mis on need asjad, mida sa võib-olla oma paari suhtes ootad ja vajad. Võib-olla sa oled neid oodanud ja vajanud alateadlikult, ehk siis sa ei ole kunagi neid tegelikult väljendanud oma partnerile või kui sa kohtud uue inimesega. Vajadustega on selline asi, ja ka emotsionaalsete vajadustega, et me ei saa neid mitte vajada, et meil on valik,
neid täita ja neid rahuldada, sellepärast et kui me seda ei tee, siis me surume nad alla, nad lähevad meie alateadvusesse või siis me manipuleerime nendega, ehk siis me rahuldame neid vajadusi, aga kuidagi ringis nagu kaudsel viisil või manipuleerides. Näiteks me võime valida endale töökoha, meie elukutse, kus me pidevalt saame seda tähelepanu vajadust või me manipuleerime oma partneriga kuidagi viisil, et talt saada seda tähelepanu, mida me vajame. Aga me ei ütle nagu otse seda, me väljenda autentselt ja otse seda. Ja sellepärast see ongi oluline, et kõige parem viis, kuidas vältida manipuleerimist ja ebaautentsust suhtes ongi see, et sa oled kontaktis oma vajadustega päriselt. Kui sa tunned, et sa manipuleerid või kuidagi tahad valetada oma partnerile või ei julge talle mingeid asju öelda, siis see ongi koht, kus minna enda sisse ja mõelda, miks ma seda ei julge praegu teha, miks mul seda raske teha ja kust see alguse sai. See annab sulle võimalus ühel hetkel seda otse küsida, otse seda vajada. Ja kus räägida nüüd sobivusest või tulla tagasi selle juurde, et sobivus suhtes siis ongi meie vajadused, näiteks emotsionaalsed vajadused suhtes, kas sobivad või ei sobi omavahel. Ehk siis kui mul on näiteks vajadus läheduse järgi ja mu partneril on see kas väikese vajadus või pigem ütleme, et meil on väga suur erinevus meie läheduse vajaduses suhtes, siis ongi võimalik selle järgi vaadata, et kas mul on sobivus partneriga. Näiteks mu partner tahab nii palju koos olla päevas, näiteks nii palju tunde või sel ajal. Ja mina tahan olla nii palju, et kas seal on sobivus omavahel või on seal väga suur erinevus selles, mida me vajame. Et kas mu partner vajab näiteks, et teda kuuldakse, tema mõtteid kuuldakse, nendega arvestatakse või pigem see ei ole talle nii oluline. Et vajaduste puhul ongi see, et kui need on enda jaoks teadvustatud, siis on oluline oma partneriga neid jagada, millised meie vajadused on suhtes ja kas nad lähevad kokku omavahel. Ja kui sa suhtled või sa kohtud uue inimesega, näiteks lähed kohtingule, saad kokku, siis on väga-väga hea, kui sa tead neid oma vajadusi, sa tead seda, mida sa suhtes vajad. Kas sa vajad näiteks teha koos midagi oma partneriga, ühiseid hobisid, ühiseid tegevusi? Kas sa vajad hetki, kus te saate autentselt rääkida, mis tuleb üles, mingid tunded, mis on tulnud üles või see pigem ei ole sinu jaoks nii oluline. Kas sa vajad rohkem oma ruumi suhtes või mitte? Ja kõikide asjade puhul on ka oluline olla nii palju teadlik kui võimalik, et miks ma seda vajan, miks see on mulle oluline. Võib-olla see tuleb mu lapsepõlvest, midagi, millest mul oli puudus või mida ma ei kogenud või lihtsalt, et see vajadus annab mulle sellise täidetuse ja hea tunde, et ma tunnen, et ma nagu kuulun siia maailma ja et mul on hea olla. Ehk siis sellest rääkida oma partneriga või inimesega, kellega sa kohtud, on väga-väga hea ja väga oluline. Nüüd teine asi, mis suhtes ma rääkisin nüüd vajadustest, on huvid. Ehk siis, kuidas mina mõistan huvisid, on see, et mida ma oma elult tahan, millist elu ma tahan, kuidas ma oma elu näen, mida ma tahan oma elult. Ja see puudutab erinevaid eluvaldkondi, isiklik elu, töö, tervis, kodu, pere, lähedased, huvid, hobid. Ehk siis see on selline nagu eluplaan ja ülesehitus, kus on erinevad sektorid justkui. Ja seda, kuidas see välja näeb, saame teada ja seda läbi mõelda ainult meie ise. Siis keegi teine ei saa mulle öelda, et sinu elu võiks välja näha selline. Vaid seda me saame läbi elu ennast tundma õppides ainult ise teada. Et mina tahan oma elult seda, näiteks ma tahan, et minu töö ja eraelu suhe oleks selline või ma tahan, et näiteks ma tegelen nii palju oma töö tegemistega ja siis ma tahan, et mu pereelu näeks välja selline, et kuidas mina näen oma elu, mis on minu prioriteedid, et näiteks kui suur osakaal on mu hobidel ja huvidel, kui suur osakaal on mu isiklikul elul. Mis on need erinevad komponendid, mis minu jaoks elus on olulised ja
See on samamoodi suhetes, mis on oluline, on see, et kui palju see läheb kokku mu partneriga, minu huvid. Ehk siis näiteks ma tahan veeta, ütleme, nii mitu päeva nädalas tehes oma töid ja tegemisi ja nüüd, kui palju mu partner seda tahab ja kui seal on suured mittesobivused, siis on väga raske panna seda suhet toimima ja väga raske luua jätkusuutlikkust, et kui neid sobivusi ei ole väga palju, siis on väga palju ja tihti tekib suhtes see tunne, et üks või teine osapool tunneb ennast nagu mitte täidetuna ja mitte rahuldatuna, tunneb ennast õnnetuna. Ja see loob ka kannatust suhtes, ja mis tihti inimesed teevad, ongi see, et nad kohanevad, kohanduvad, et nad ei mõtle läbi ja ei ole ausad enda suhtes, et need on minu vajadused ja soovid, vaid ma kohandun selle inimesega, et lihtsalt kogeda seda ühendust ja seda lähedust. Ja see on väga oluline teema, mida vaadata endas, et kui palju, kui näiteks su elus on praegu suhe, kui palju ma tegelikult olen aus enda vajadustega, seda, mida ma vajan ja kui palju ma kohandun teise inimesega ja miks ma seda teen. Et see on väga oluline, kui rääkida paari suhtest, siis meie vajadused või meie huvid määravad väga palju seda, et kui toimiv, jätkusuutlik on see suhe, kus me oleme. Näide siin võib-olla, mis võib veel tuua, ühe näite on see, et näiteks mina oma suhtes tahan elada linnas või ma tunnen, et minu jaoks, mulle meeldib linnaelu, mulle meeldib kõik hüved, mis linnas on, mulle meeldib võib-olla kontserdil käia, teatrites, kõik linnategevused, aga mu partner näiteks tahab hoopis maal elada ja talle meeldib hoopis teistsugused eluväärtused, et talle meeldib kõik maategevused, mis maad puudutavad, ja see näitab selgelt, et siin võib olla ebasobivus inimeste vahel, et üks tahab elada ühes keskkonnas ja teine teises keskkonnas, et see on selline üks näide lihtsalt, mida võib vaadata. Et jaa, need on need asjad, mida mina näen, et väga palju suhetes ja ka mina aastaid oma arengus, oma teel, oma elus ei osanud märgata, ei osanud oluliseks pidada. Et see on midagi olulist suhtes, et kes ma olen tegelikult, millised mu vajadused on ja kas ma üldse julgen ja oskan neid siis väljendada suhtes teisele inimesele ja selles osas aus olla. Ma loodan, et kui sa kuulasid seda videot, vaatasid seda videot, et sa said siit midagi kasulikku enda jaoks, midagi huvitavat. Ja ma väga soovitan sul teha endale selline list, et kui sa kuulsid siin videos näiteid, mis ma tõin näiteks emotsionaalsetest vajadustest või sa võid ka internetist veel otsida neid, et millised on inimeste emotsionaalsed vajadused, siis vaata, millised on sinu vajadused, tee endale selline nagu list sellest, et minu jaoks on need ja need asjad olulised. Et see aitab sind potentsiaalselt väga palju, esiteks ennast mõista paremini, ennast tundma õppida paremini ja teiseks leida suhet, mis päriselt sinu jaoks toimib ja on sinu jaoks rahuldust pakkuv. See on kõik, mis ma tahtsin selles videos rääkida. Aitäh, et sa kuulasid. Ja kui sa tahad minuga ühendust võtta, siis selle video all on minu meiliaadress ja minu Facebooki lehe link, et sa saad minuga võtta ühendust ja saad võib-olla lähemalt mingit teemat, mis sulle on oluline seoses selle huvide ja vajaduste teemaga, et seda vaadata. Aitäh, et kuulasid ja ilusat päeva!